Matim vascularich, cymryd a sy'n yw. Ha mi nos gyfosio gyma. Agus ha mi nos gyro jo ier eich hacen iacu, se ier eich hacen fata facin yn hacen sio na che. Sfa sy'n sporsiol. Ha mi nos gynnwyr sy'n mach o'ch lwch rwt bec, agus gyro sporsiacr. Ha mi sy'n gyrwch ar son halo bec eich antyn graif yn yw, agus ar son eisiau gaif, mae gen yn lwp ar a hacen gaif hwys ar y blog yn hacen sio. Hi siw, gyfel tor gan yn lwp ar a hacen i'r hwys yn hacen sio, cochialtio ri losgain. Agus di cargol beth yn y losgain. Agus hator uper science, agus uper hialain, agus bekan check niolas akin cochia tradition. In hakin sio, so ha mi nos gymisiwn gyma sportial gaif. Cwtioch, chi siw gyfel lwco proch na scolarich fi gyma gichlwch gianw fideo yn gaif yn hakin sio. Agus chi siw tor rwtyn sportial yn channel YouTube akin. Chi siw oren, agus bekan bekevoch. Cwtioch ha gema awn, son fi gair cwtioch y gysio yn nŵar, y gysio dyn nŵar ar y hai. Ha mi nos gymisiwn sportial. Agus cwtioch ha gema awn, mae gen fi toes fe naw strymach cwl ha siw y cleidchen. So ha mi nos gan cord sy'n dreif. Cwtioch, cainig ma ha seisio janw dat sy'n fi sportial ec yn taich. Ha sy'n fi recorder yn gymwr fi ga egen, so cainig gyffain i siwga mummy's daddy chwrstw as yn learning journal acw, rwt sy'n bi ha siw gianw a cha ffig lwco brwch na scolarich sy'n. Ok, môr an thank scolarich ha mysio ffala fan nish, ha mi nos gymi siach yn sportial acw. Cheery!